Anui ZNBC Youth Deikang Youth gu Revival Program TUBC ge pera tat che lamui lei. Hangloime kilo tat che lamui lei. Rang yim ramme, heleu yim ramme. Lem ramme lei sang de lei. Nui du tew reu sang de lei. Na kilo tat la lei mai nui. Ni perai de. Hi. Charo pe la ke ma. Hi. Lei sang di ma. Lei sang di mei. Nui pi ma sang nia di mei. Chang lei bam. Pina de lau pati a mui ne gu. Program bam ge pechang lamui de lei. Mi namai hang na ria ruk ria, ZNBC gene pechang ze lamui da. Program su mak lamui rei. Session loi lu ze. Love fish teu lei. Lei maka teng kelo. Hi, Miss Aning teng kelo. Hai, sawa. Mazi te mama so. Hai, lungke no, lungke mak ra, video pi kam la ni. As, lempui nang ngoi sang le za. Oh, lempui ngoi sang le za. Thank you lo, thank you lo. Chipau ramme tew la de ni. Thank you lo no. Chipau ramme, thank you lo. Thank you lo, lem ramme. Hi, fat kids. Love fish te sulat lei. Ai, ge, gu room rei kang te lam ni. Hi, miss. Hi. Pork time. Hi, miss, thank you lo. Ngoi sang le, thank you lo no. Thank you no. Aliame group kat lamui. Hamna thank you lo, hamna thank you lo. Na kilo la me mai program ge. Acha, ai lung inam party la da ni. Thank you lo, thank you lo. Chipai ramme te lo me ni. Thank you lo noi. Thank you lo, thank you lo. Thank you noi, lempui noi. Hi, fat kids. Please, thank you lo noi. Tau le lo ta dai mak ku lei, program bam zu dau le noi. Hi, Mister Rangya and party, thank you lo noi. Te chi ku de, as, ani. Ani gu sai pui la da ni, thank you lo. Thank you lo, thank you lo. Thank you lo. Hi, group kat la lei. Thank you lo. Hi. Thank you lo, lem di ka. Kang ni nzei nzei mari lo. Nzei me. Ni supply pe de ni. Lam di ka. Samis rom ka lak te lo me ni. Samis rom ka lak te lo de. Thank you lo. Again, kela da, te la da. Thank you lo. Ale, samis rom ka sa ma la re ni. Thank you lo. ZBA Youth Revival Program gu mai love feast te la lei. Gu saim ramme dignitaries di ka. Last se te ze lamui lei. Thank you lo, hamna. Thank you lo, thank you lo. Thank you lo, sir. Thank you lo, thank you lo, nui nzei song da.